Avete, o avidi lectores, vel cantores, hymni in honorem omnium sanctorum. Hodie quid ni tractemus et versionem antiquiorem, silicet ante Bonifatium, no, ignoscite mihi, urbanum octavum, non è ante mutationes quas intulit textui ipse Pontifex Maximus. Bene, nunc ad priorem formam pristinum textum. Christe Redemptor omnium, conserva tuos famulos, beate semper virginis placatus sanctis precibus. Id est tu, Christus, es placatus, non è tempore praeterito, vel etiam perfecto, placatus es sanctis precibus, cuius sanctis precibus? Beate semper virginis Mariae, silicet. Et, Redemptor omnium, non è? Redemptor conserva tuos famulos, tuos servos, nos videlicet, o Christe. Bene, spiciemus modo alterum textum. Placare Christe servulis, id est esto placatus, placare, non est infinitivus, non è, sed potius passiva voce imperativus, non è, passive vocis. Placare Christe servulis, famulis, non è. Quibus Patris Clementiam, patrona Virgo Maria, patrona nostra, postulat Virgo Maria Clementiam nobis, non è servulis, quibus nobis, Clementiam Patris, et ubi ad tribunal divinae gratiae, vel gratiae tuae. Bene. Ad stropham secundam. Et vos beata per novem distincta gyros agmina antiqua cum presentibus futura damna pellite. Id est vos beata agmina vel per novem gyros distincta agmina silicet nos dicimus novem angelorum divisiones, non è ordines. Bene, vos intelligitis credo, non è, sunt per in novem ordinibus distributi omnes angeli, arcangeli, etc. Non è, serafim et cherubim. Pellite queso, o angeli. Omnia damna, praeterita, antiqua, futura et presentia damna. Id est antiqua cum presentibus futura damna. Pellite, de pellite, non è? Et similiter scripta est hic, beata quoque agmina celestium spiritum, id est angelorum, praeterita presentia futura mala pellite. Fere eodem modo. Nunc ad tertiam stropham vates aeterni iudicis. Aeternus iudex qui sit vos iam compertum habetis, non è? Vates profete, non è? Apostolique Domini, non è? Etiam apostoli Domini suppliciter exposimus, supplices exposimus, non è? Suppliciter exposimus salvari, ut salvifiamus, non è? Ut salvemur, vestris precibus, queso fiat, non è? Et simili modo, conscriptus est hic textus, apostoli cum vatibus, cum profetis, apud severum iudicem, bene, ut cumque, apud iudicem qui omnino verax est, non è? Veris reorum fletibus, non è, planctu, non è, veris fletibus, pro reis, non è, nos sumus rei, non è, delictorum nostrorum, rei. Veris fletibus reorum, etiam, exposite, fletibus, veris fletibus, non fictis fletibus, falsis fletibus, exposite indulgentiam, non è, remissionem, indulgentiam. Haud aliter hic, non è, plus minus Dei idem est. Ad quartam, martires Dei incliti,
non id est famosissimi incliti confessoresque lucidi, id est vere sancti, quia lucidi coloris, candidi, albi coloris. Vestris orationibus nos ferte, quo auxilio, qua ope, vestris orationibus nos ferte, bene, in celestibus, id est ad celestia, ad celum, nos ferte, et ecce in novo textu mutatus est, vocate nos in patriam, intelligitis, vocate nos in patriam, vos purpurati martires, purpurati vocantur martires, quia effuderunt sanguinem, et plerumque sanguis colorem purpureum, vel purpuratum, habet, vos candidati, lucidi, confessores vel premio confessionis, vos confessores vel candidati, id est premiati, etiam, premio confessionis, id est obtinuistis premium confessionis, vestere, exules vocate nos sumus hucusque exules. Quam diu exules? Bene, usque ad finem vitae, exules, id est non in patria, non dum sumus in patria, sed exules, filii Eve. Ad quintam chorea casta virginum, sicut chorus, sed chorea casta virginum feminini generis, bene, convenit, generis astem, chorea casta virginum, et quos eremus incola sum in terra, in habitatione, et quos eremus incolas transmissit astris, celestibus, celis, celitum locate nos in sedibus, id est locate nos in sedibus celitum, id est in celis, in sedibus celitum, sed celestium virorum atque angelorum celitum, celites sunt omnes sancti et angeli in celo, locate nos in sedibus eorum, Eremus sive desertus, quo in loco fuerunt primi monachi, sive anacorete, Eremus transmissit astris vel celestibus locis, incolas eremi, incolas suas eremus, suos potius, incolas suos, incolas sum ego, et chorea casta virginum, quoque scilicet virgines interdum etiam in deserto in eremo habitaverunt, Et alium textum inspiciemus, quoque chorus sanctarum virginum, monachorum quae omnium, quos incolas eremus, simul cum sanctis omnibus facite nos consortes Christi, Bene, haec revera est lingua biblica, pulcre. Gentem auferte perfidam, nunc ad sextam, gentem auferte perfidam, id est gens quae perdidit fidem, vel negavit fidem, fidelis non permansit, auferte gentem perfidam, et cuius gentis sit vos spero, scitis, credentium de finibus ut Christo laudes debitas persolvamus alacriter, de finibus credentium auferte gentem perfidam, de finibus, de locis nostris, de finibus credentium, id est nove gentis fidelis. Quare causa ut nos persolvamus cui Christo, et quid persolvamus ut persolvamus laudes debitas qui ut pode Deo, alacriter libentes volentes, alacriter etiam prompto spiritu et animo,
Et in altero textu alferte gentem perfidam credentium de finibus ut unus omnes unicum ovile non sunt plures ecclesiae sed una ecclesia Christi unicum ovile nos pastor regat unus pastor nos omnes regat unicum ovile non deinde doxologia sat facilis est utcunque inspiciamus Deo patri sit gloria sicut hic dicitur gloria patri ingenito quia non est genitus pater natoque patris unico et unico nato patris scilicet filio similiter eiusque unigenito non est unico nato una cum sancto spiritu sancto simul paraclito in sempiterna saecula amen fiat bene ecce hymnus in festo omnium sanctorum valete omnes et ex opto vobis festivitatem gloriosam gaudio plenam et quid ni etiam lucidam non ex his tenebris valete iterum